Nilisebenzise kakuhle ithuba eninalo. Jesus. Incoko yenu mayisoloko imnandi, inika umdla. Fundani ukucebisana kakuhle nomntu ngamnye enidibana naye. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. UThixo apha uthetha ngokuziphatha. Hallelujah. Uthi yilumkeleni indlela enithetha ngayo nabantu. Amen. Funeka yonke into ayithethayo ibe yinto eyakha abantu. Amen. Hallelujah. Kukho elinye ilizwi lakhe phaa elithi afuneka kuphume into erongo apha emlonyeni. Amen. Funeka uqale ucinge phambi kokuyikhupha into. Amen. Hallelujah. Ungavele uthethe nje. Amen. Praise the Lord. Amen. Waphinda wathi phaa kwenye indawo, fundani ukucebisana kakuhle nomntu ngamnye enidibana naye. Amen. Amen. Nokudibana nabana uthethe nakakuhle, mhlawumbi ezinye imini uba uthetha ngoThixo, ubalise uthi uThixo wandithatha apha wandizisa la. Amen. Praise the Lord. Amen. Naye laa mntu mhlawumbi uzochukumiseka ngenxa yelizwi lakho, Amen. akubona useza phaa. Mhlawumbi abanye abantu bathi, "Hayi, lowa unoYesu, indlela aziphatha ngaye shem, Amen. indlela athetha ngayo nabantu." Amen. Kufuneka ubonakale, ungade usixele emntwini uthi, "Hayi, mna ndisindisiwe sana." Amen. Kufuneka ubonakale useza phaa, ngoba uthi uThixo ezwini lakhe, nina niyityuwa yehlabathi, Amen. nina nilukhanyiselo lwehlabathi. Amen. Kuba umzekelo mosi, xa uphekayo kufuneka ube kwityiwa oko. Amen. Kuba ukutya kuvakali mosi. Amen. Nawe ke kufuneka ube ityiwa yehlabathi, Amen. akubone wonke umntu uba hayi ndona Jesus. usindisiwe shem, ndiyambona My God. nyhani, Hallelujah. njalo bakhonza, Amen. usiphethe kakuhle ngolu hlobo. Thank you, Haleluya. Jesus. Amen. Uphinde athi nina nilukhanyiselo lwehlabathi. Hallelujah. Abantu bayandibona niyakhanya ngoniseza phaa kude. Hallelujah. Praise the Lord. Njalo. Amen. Amen. Hallelujah. Phinde noba nidibana nomntana omncinci okanye nabani, kufuneka umcebise umntana. Hallelujah. Esakhula uthi, "Mntanam, mosike siye enkonzweni mani, Hallelujah. uzobona uThixo uzokwenzela ntoni namhlanje." Jesus. My Uthethe God. nje nomnye umntu wasoloko ufuna uya wedwa. Hallelujah. Uthi, "Hayi, mna ndisindisiwe, abanye abantu bahoyanga." Jesus. Ngenye imini ukuthethe nomnye umntu, uye nomntu, mhlawumbi umxelele uthi, "Masihambe etshomi okanye masihambe emeza wam, siye ecaweni." Uzobona uba kuzokwenzeka ntoni na, iinto zakho zizuhamba kakuhle My na. God. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Phinde kwelinye ilizwi lakhe phaa uthi, hambani, ndena uthi kubafundi bakhe, hambani nokuzenza, hambani bafundi nokuzenza zonke iintlanga. Abafundi. Abafundi zonke iintlanga. Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Ake futhi uThixo phaa, masihambeni, singasoloko sime endaweni enye. Hallelujah. Uthi masihambeni, sihambe sivakalisa ngaye. Amen. Noba sihamba phi na, Njalo. noba sihamba kweyiphi indawo, sihlale sithetha ngaye. Amen. Mhlawumbi umxelele umntu uthi, "Hayi, mna oko ndakhula necawe, ndisahamba nangoku," okanye, "UThixo wandithatha apha, Hallelujah. ngoku ndikule ndawo." Jesus. Ndakade ndisokola nam, ndifana nabanye. Amen. Kodwa uThixo nam wandisusa kulaa ndawo, wazondibeka apha. Thank you, Jesus. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ke bazalwane, uqala namhlanje ke ndithi yonke into esiyithetha ngomlomo wethu mayibe lilizwe elimnandi Amen. Njalo. elizokwakha nomnye umntu. Haleluya. Hallelujah. Amen. Wonke umntu othetha naye, noba ngumntana omncinci okanye noba ngumntu omdala, Amen. okanye funeka uthethe kakuhle kamnandi, Jesus. ungakhuphi amazwi amabi. Mhlawumbi uphila kakuhle oko, noba mhlawumbi laa mntu ukwenze into ebuhlungu, wena mxolele, ngoba lithi ilizwi likaThixo, yiba noxolo ebantwini, ngoba kude athi malingade litshone ilanga usaqumbile. Njalo. Umntu ukwenza ntoni okanye uboneka yi-7, wena mxolele. Uba akavumanga, wena myeke, yena uThixo uyayazi uba uye waxolisa. Wena myeke ngokolaa hlobo. Amen. Haleluya. Ndithanda ndawo ukuthi funeka sibe nothando ebantwini bonke. Funeka umthande wonke umntu, ungathethe buso kwabantu uthi, "Hayi, ndiyamthanda shintona, hayi lowana, hayi andimva." Haleluya. Funeka ube nothando emntwini wonke, ngoba naye uThixo usithandile, wancama unyana wakhe ukuphela komzeleyo. Wenza njalo uThixo kukulithanda kwakhe ihlabathi. Nathi ke funeka sibe nothando ebantwini. Thank you, Jesus. Haleluya. Njalo. Phinde funeka ube noxolo emntwini. Njalo. Uthi ezwini lakhe malingade litshone ilanga usaqumbile. Amen. Phinde funeka uzithobe phambi kwabantu. Amen. Ube nembeko. Amen. Indlela oziphethe ngayo, uziphathe kakuhle. Amen. Nokudibana nabani nokuyaphi okanye nje nokuncokola nomntu funeka uziphathe kakuhle. Amen. Ungamthathi ezi uba hayi lo ngowasekhaya okanye hayi lo akasindiswanga. Amen. Funeka umphathe kakuhle umntu. Amen. Ngoba kukho ilizwi lakhe lithi nawe yenza le nto ufuna abantu bayenze kuwe, baphathe ngohlobo ufuna bakuphathe ngalo. Amen. Ngoba umzekelo mhlawumbi mandithi mna asivani ngaloo nto. Jesus. Ngokona mhlawumbi mna ndinokwazi uphatha ngolu hlobo. Amen. Ngoba nawe undiphatha.